He haerenga ā-wairua, he hononga ā-whakapapa. Koirā te ngako o te haerenga a ngā uri o te whānau o Ruataupare ki Rarotonga, mō te whakatūwheratanga o te pā o Te Pā Ariki. Engari ehara tēnei i te whare tuatahi kia whakatūwheratia ake e ngā iwi e rua nei. Kei a Roihana Nuri tēnei pūrongo. He haerenga motuhake mō te whānau o Ruataupare nō Tokomaru i Te Tai Rāwhiti. Kei te kotahi atu rātou ki Rarotonga. I tono mai a Pā Ariki ki te whānau, ki te whānau whānui o Ngāti Porou tonu ki te tuwheratanga o tērā whare hou kei Rarotonga. Whakawhanaunga ki te, ki ērā o ngā tuakana, Hei reira ka whakawhiriwhiritia e pihi ana te haere mō te tuwhera te whare nei. Hei te Taite e tū mai nei ka whakatūwheratia a Pā Maioro o Te Pā Marie Ariki ki Nātangi ia Rarotonga. I runga i tēnei karanga o Pā Marie Ariki mō taua he hōnore, he hōnore tēnei mō mātou o Nō Tokomaru, kia haere pērā. I te tau 1934, ka karapine atu ngā ariki o Rarotonga ki Tokomaru mō te whakatuwheratanga o te whare Te Hono ki Rarotonga. Katahi hoki mai anō a Pā Ariki mā, rātou ka te kāhui ariki o Rarotonga, ā, i, ki Tokomaru i te 2009, anei mātou, ka hoki anō i runga i te taua honotanga o. Te hono ki Rarotonga me kī. E 74 te tira haere kei te whakautu i te karanga o Te Pā Ariki. Ngā pakeke, ngā mātua, ngā tamariki me ngā mokopuna. Pīpī anō hoki kai te haere anō. I roto i tēnei rōpū, ko te rōpū kapa haka o Te Hokowhitu-a-Tū 25, ka tū mātou ki te tū rangatira, tū hāngai, tū whakahīhī. Hei tērā wiki hoki mai ai te whānau o Ruataupare ki te wā kāinga nei. Roihana Nuri, Te Karere.